Lungdamna Lai Siangtho John a lian 1, a neu 45 pan 51 dong. Philip in Nathanael a muh ciangin, Moses in thukham sunga ama thu a gelh, kamsangte in zong amah tawh kisai a na gelh uh, Joseph tapa Nazareth mi Jesu ka mu zo uh hi, a ci hi. Nathanael in, Nazareth khua sung pan na hoih khat hong piang thei ding ahi hiam? Ci-in a dong hi. Philip in, Hong pai inla hong en in, a ci hi. Nathanael ama kiang zuan a hong pai Jesu in a muh ciangin, En un, hih lai-ah a sunga zuauna khat zong a om lo Israel mi taktak khat a om hi, ci-in tuapa thu a gen hi. Nathanael in, Kei bang hong ci theih na hi hiam? Ci-in a dong hi. Jesu in, Philip in nang hong sam ma-in theikung nuai-a na om laitakin ken kong mu khin hi, a ci hi. Nathanael in, Rabbi aw, nangmah in Pasian Tapa na hi hi, Israel mite kumpipa zong na hi hi, ci-in a genkhia hi. Jesu in ama kiangah, Theikung nuai-ah nang kong mu zo hi, ci-a kong gen manin hong um na hi hiam? Tua sanga a lianzaw nate na mu ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, van kihongin Mihing Tapa tungah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto a om na mu ding hi, a ci hi. Hih in Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.